yiwet n tɣimit lɛali, ilmend akk n wigad, tigad yellan lawan-agi yid-neɣ. Tikkelt nniḍen, azul a Ɛli Bugarfa. Azul fell-ak a Amek akk tettili tezmert? Acu ara k-iniɣ? Teḍra yid-neɣ am terwiḥt-nni nnumen lfuruḥ. Tečča deg uqedduḥ, la tensa di berra. Alors, atan wamek. Acu? S tezmert-nwen irkelli. Yal yiwen yeẓra d acu n waṭṭan i yeqqazen deg-s. I t-izedɣen. Voilà. Alors, s tezmert imensi akk n yimdanen, s tezmert imensi-nwen akk, ɛemmi Saɛid, aɛṭaken ṣṣeḥḥa ɣef leqdic-agi. Voilà. Aɛṭaken ṣṣeḥḥa ula d kunwi, tajmilt tameqqrant i inaẓuren-nneɣ akk yellan dagi, inaẓuren-nneɣ diɣen i ɣ-d-isellen, inaẓuren-nneɣ akk, merra, anda ma llan. S umata. Voilà, atan wamek. Donc, Ɛli Bugarfa, ɣur-s rebɛa les albums, yiwen yessufeɣ-it-id deg useggas-nni 95, sin akkin 2008, 2013. Ussan-agi diɣen, ussan-agi iɛeddan diɣen, llant kra n tezlatin ffɣent-d. Mazal lxir ar zdat, waqila tesklaseḍ. Aql-i deg ustudyu, même tura aql-i deg ustudyu xeddmeɣ. Nxeddem tazmert-nneɣ dayi. Akken yella lḥal, ad s-yeks umeksa. Voilà. Amek yella lḥal, amek i ilaq ad s-yili umeksa, amek yella d'abord lḥal? Teẓriḍ, ma yili lḥal igerrez, ilaq ad tkecmeḍ di tezdeg. Surtout tura, ad twaliḍ, ad teǧǧuǧug liḥala. Alors, amdan ilaq ad yissin amek ara yekcem. Ahan wamek. Ad ɣ-yawi Rebbi d ubrid dayagi. Ɛli Bugarfa, tikkelt taneggarut fi d-truḥeḍ ar dagi ɣer ṛṛadyu, tesḥassfeḍ ass-nni, ulac imeddukal-ik, Belɛid, ulac Malik, ulac. Ass-agi zemren ad kkren i udrar s tqabact n Busaɛid. Muqel kan, Allah ibarek. Lɛeslama-nwen. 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 Allah yesselmek. Ilmend akk ihi n wigad i d aɣ-d-isellen. Amek ara nebdu? Amek akken i ilaq? Tura d Remḍan ayagi. Alors, ilaq ad nuɣal ɣer laṣel. Ad nruḥ ad d-nmuqel albaɛḍ seg imeqqranen-agi-nneɣ. Wigad i d aɣ-d-iǧǧan ccna, ad fell-asen yeɛfu Rebbi. Ad nruḥ ad nmuqel lḥaǧa seg wigad-agi, seg ifennanen-agi-nneɣ imeqqranen. Ar deqqal ma ilaq ad d-nuɣal ar yiman-nneɣ, mačči d ayen isehlen. Mačči d ayen iweɛren, nekkni aql-aɣ da. Mačči d ayen isehlen, neɣ mačči d ayen iweɛren? Non, mačči d ayen iweɛren. D ayen isehlen maḍi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. I lebɣi-nwen ihi, Ɛli Bugarfa, mazal-aɣ dima yid-wen akken i wen-d-nniɣ, ad yili daɣen yid-neɣ Muḥ Buyeḥyawi, 2 n tsaɛtin, d yiwet n ssehra, nessaram ad tt-nesɛeddi d jmiɛ akken ilaq lḥal, nessaram daɣen ad ken-iɛǧeb wahil yiḍ n wass-agi n ssebt. Lexwan ma nruḥ, ay ulamma yekkat wegris, ad nẓur Ccix Muḥend, leɛyun lbas ay ukyis, a win yeṭṭfen deg Ṛebbi, ur yettagad laxeṛt-is. i d ayetma, am Sidna Yub ɣef uẓru, aṭṭan ur yeskil tama, tarwiḥt qrib ad tefnu, ayen cerrben at tasa, awit-aɣ-d ddwa ḥellu. Ɣer Rebbi i yella ṣṣeḥ. Lɛebd Rebbi d ṣṣeḥ. Ay atma, uliɣ asawen, asawen bezzaf iḍul, ula wukud nemɛawan, leḥbab ǧǧan-aɣ di tsut, aṭas ṭṭayt fell-awen, ay terriḍ ar daxel ay ul. Ɣer Rebbi i yella ṣṣeḥ. Lɛebd Rebbi d ṣṣeḥ. Iyyaw a lexwan ma nruḥ, ulamma yekkat wedfel, ad nẓur Sidna Rasul, leɛyun lbas imkeḥḥel, a win yeṭṭfen deg Rebbi, ur yettagad ma yewḥel. Lɛebd Rebbi d ṣṣeḥ. Rebbi i yella ṣṣeḥ. Tanemmirt. Tanemmirt, tanemmirt, Ɛli Bugerfa, tanemmirt i imeddukal-nneɣ yellan dagi, tanemmirt i Belɛid Bumeẓyan, Malik Isɛad, tanemmirt i Čuluṭ.